i lampi kipial thei. Tu dan hi na, hih Lai Siangtho ka deihna le hih late pen tu ciangin cia khangno teng lasak zong keimah hi lungsim tong kituak le hoih lei liang e maw, hih khangno teng lasak zong hoih ka sa mahmah a. Sermon le puah le zong a kul vel loin late hi ta le a Lai Siangthote hi ta le ong om to na muanmuan ong tangthu sim mah bangin ah mit nei lo, beng khuazakna a za lote in zong Pasian hehpihna phat ahih ciangin ei i khutte, i khete kim, i mitte kim Pasian in a kimtak a ong piak pen a eng a zang lo hiam cih pen ei nupite, ei nupite ni ai cian nupite hanthawn deuh tong. Ko bang tua tung pen vei khat la sin in ci Dim Buai ten Nu Dim le kei ko teng thum in action sin. Ko na a ni pia mai ciang ci Nu Dim tawh khum bawl pian e. Ka khum bawl pian le ka lawm nu ngut lo e. Cih dan hi na. Ka lawmpa na a hong ci hiam tha ka ngah mahmah na khat in. Ei pen tawm mahmah i ciangin ah nupi zong tam het lo nga, nga hong guk hong bek i hih seih liailiai ciang a, hi liailiai i ciang a. Khat in khei na ci uh le khat in khei kicihpih leu cin pawlpi zong numei ten khikhangsak ing hi vaw ka lawmpa hong cih pen tha ka ngah mahmah hi. Nupi ten pen la sin tawng e i cih ciangin ah a pai thei lo deuhte, a nau nen deuhte, ei a tangzang tengin va zui, va zuan cih dan in ah khat le khat pen kithukhatna maw, kithumanna zong thupi. Tu ciangin ah khat le khat pen i hih theih lohnate kisang siam ing. Kei bang la in ah i ci hiam cih leh mipilte a zumsak in mize kei nong teel a, mihaute a zumsak in mizawng kei nong teel hi a cih la bang kei bang ka thalak mahmah nai ve. Ka pilna tawh hi ciang tung hi leng tung lo ing. Tu ciang ka neihna tawh hi ciang tung hi leng a tung het lo nu kai ve. Ko bang taktakin ah inn lamah ka nuntakna uh pen Pasian in hi ciang ong khantohna pen nakpi takin ka thungetna hang hi ka cihna in ah pen ka inn teng uh bei khin, an teng kang khin, neking khat zong om lo, inn zong nei lo. Ahi hangin ka ute kiangah kibel to, kibel to in ah ka cina mu thei lo. Ka teeknu le ka teekpa Kawlgam lamah huhna va ngen va pai, va ngah a lo hi lai ve. Ahi hangah Pasian in i pining in ah thu na nget ciangin ah zingsang khat ka nek ung a om Topa lungdam ing, a mai a ing pia in cin thu ngen a tawng ung cin ah tu mah bangin ah ken zong thu ngen zel. Lingthu ka om lai uh hi ta leh, Delhi ka om lai uh hi ta leh, kei pen sanian tang pai den e. Pai den in ah thu ka nget ciang Topa, hih lai kong nong tunsakna ko hang hi lo mete Topa, nangmah hang hi napi mete. Ahi hang ko nangmah nong piak thuphate simsiam thei lo hi, ka simsiam thei lohnate ong maisak in. Ci-in ah tu ciangin ah hiah Luke thunget hong ciangah tua vantung thunget bang ken thupi sa leh mahmah e tun maw, ko a zang tawntung e. I mawhna i khelhna teng, nisial a i mawhna teng Pasian kiangah mawhmaina va ngen to, va ngen to. Kawlte pau le ci se leng Kawl pau hong kisa lem dam. I na bang kisa lem dal to zel ing e maw. Ei mihing nuntakna pen tuni i mawhnate pen Topa maisak in cih leh Pasian hong maisak ing a mansa om ahi ve. Hong huh in cih leh hong huh a mansa om Pasian pen i muan ngiat ing thupi sa ing. Tu ciang ei nupite kong hanthawn nopna lai-ah pen i hih khat peuhpeuh pen hih tawng ahi kicih leh kithubup ngeungeu leng lam i lampi hong kivang ing e maw. Tun ka pu ban nuih sasan ina. Nu Dim le nang bekin action na sin. Ka nih ma sin langlang e. Kilawm bet lo e maw. Action sin i ciau pen a tawm pen nga kilawm e maw. Tu ciang hiah ka teekpa hi sanggampa hi ka pu lian in bel amah bek action pia hi ve. Tu ci lo kuamah action pia om nai lo. Ahi ciangah action hong la hong sin tawng i cih ciang kithutuak leng i kam Pasian in amah phat nang, i khutte Pasian in amah biak nang hong piak, i khete Pasian hong piak pen i zat siam ing mihingten tu thupi sa mahmah ing. Ina, hanthotna ci pen kicing mah zaw hanthotna nei ngei hi lo kai ve. Ahi hang pen ka lungsimah tua dan a hunpi ngah ka ngah ciangin ah Topa hong piaksa hi lo maw ka kam. A nga zang lo ka hiam cih khat ka lungsimah hong om e maw. La hong hong suak ziahziah Nu Dim in hong cih ciangah tua la hong suak zel. Tu ciangin ah mipilte a zumsak a mize kei hong teel hi a, mihaute a zumsak kei mizawng hong teel cih pen tu pen keimah panthan toh le Topa min le ama thu a mai zum lo ing. Ama thu le a singlamteh i pahtawi ngitnget ding a cih mah bangin ah la pen ken sun hong a ka om mun ciang la ngai zel. Hi Tedim labu a ka theihsate hong, ka hoih ka sakte hong ka cimsawh a vei khat ka sak ciangin ah ka lunglen cih tak a leng nidang a ci mai tawng a ei ko Lingthuk bangah, tawlkhat sung ZBCM a om zel, tawlkhat AG suak zel cih dan hi in ah kum 5 sung bel len mak ka pu in hong ompih vel. Tu sung bel ei mah bang la pawl sin ci om se lo. Thungen ning na tawm a kimialte pawl hi in ah kitawm le i ciang a maw cih dan hi in ah kum 5 sung bing ko innkuan bek hi in. A hiang kei thungen zel in ah ka nu hong sihsan kum bang ei ci mai tawng i teek nu le teek pa tawh ki-om in ah a hiang ka lawmpa pen kikhop tu mah bang kaih zaw ha thuai tuni zong lawm ngapi mai ve nang bang piau le tin kun piang ka cih la lungsim hong kikhelsak Pasian in minthanna ngah ta. Kikhop hong nak sawm lo song e. Ai kihun zong a ai bang na le ken ci sim huauhuau se. Ka ci huauhuau la mah za lungsim hong kihei in ah Pasian in lamdang ta nang sem in ah kikhop nopna lungsim hong nei e ka lawmpa zong. Cih dan hi in ah ei kithutuamna himhim, thumanna himhim a kisam i Pasian in nakpi taka i khut i khete zang siam a Pasian hong piak thuphate pen lei zawh ing bangte hi lo. Leitungah tui sem poh laitui suakin, hong hi fial zongin ah Pasian hong itna pen eiten lei zo vet lo hi ciang hi hong lei zawh lo, man nei lo dih king huih siangtho hong pia Topa pen nakpi taka i phat ing thupi sa ing. Tampi zong hong hanthuah khin siam o tongin ah ka tawpna hong in ah i vekpi ni sang hiam ka nipi bel ei nin satang ka tih leh vekpi a sak ing ci dan hi taw in ah. Ka niu na ka tawpna hong in langsa na ken, a tawp ciang ka thungetna tawh ka hun a zo hi ziau tong ei le. Khai bang nan ci kong piak hi lo. Ko koih na.